enregistrer. Ça fait donc l'enregistrement a commencé. On va le partage d'écran. Partager d'écran. Voilà, écran, partage d'écran. Ça va est comme l'écran d'y aller. Vous voyez mon écran? Oui. Oui. Oui, Donc oui. voilà, on va directement ouvrir le fichier relatif à la question de synthèse. Donc on va considérer que cette séance aujourd'hui est relative à la question de synthèse. Donc la question de synthèse, la voilà. Donc, est-ce que vous voyez le document ou est-ce que je dois augmenter le caractère? Par exemple, je peux mettre 150 au lieu de 133. C'est bon, vous voyez le document? J'entends pas vos réactions. واش ما كتهضروش ولا؟ Oui, oui, oui. Est-ce que كان vous voyez le نشوفه. document? Le document qui est bel كيبان كيبان. Voilà. Donc, document 2.4. Head document 2.4. Donc, toujours quand vous voyez document 2, ça veut dire que le document il fait partie de la partie 2, de la gestion des ressources humaines. La synthèse, on va l'étudier sur la gestion de ressources humaines. La synthèse des de l'examen dès 2019. Donc, Oui. le document 2.4, le document 2.4, عفاكم شي واحد يبقى عينو على الفيسبوك على الواتساب باش يشوف الا كان شي تلاميذ غيدخلوا جداد او لا باش ندخلوهم. هذاك يتحل. دونك فين هو هذاك؟ Je me cache qu'il allait avec contrôle de la réunion. C'est pas grave. Ouais. Donc, vous avez le document 2.4, réseaux sociaux et recrutement, et vous avez le document 2.5, réseaux sociaux, un outil complémentaire. Donc déjà, les documents, vous les avez lus, vous avez répondu aux questions, la synthèse, elle vient à la fin. Donc, on va d'abord voir la synthèse. Donc, à la synthèse. Et 3 points. La synthèse, de plus en plus, les entreprises recourent au recrutement via les réseaux sociaux. Donc, vous connaissez les réseaux sociaux de Facebook, WhatsApp, etc. Dans quelle mesure ces derniers constituent-ils un moyen complémentaire de recrutement pour les entreprises? Donc ça, ces 3 premières lignes, on appelle ça une problématique. La question principale de la synthèse, c'est cette question-là sur laquelle on va se concentrer et à laquelle on va répondre dans la synthèse. Donc là, les entreprises, elles recourent à un moyen de recrutement classique, mais face à la synthèse, on nous pose la question de comment les réseaux sociaux peuvent nous aider à avoir des moyens complémentaires de recrutement. Il y a des moyens complémentaires de recrutement. Bien sûr, toutes ces questions, vous devez les analyser, ou cette question, vous devez l'analyser à travers des points. Et vous avez parfois 2 points d'analyse, vous avez 3 points, vous avez 4 points. Pour cette synthèse, vous n'avez que 2 points. Donc, كيفاش غنعملوا؟ غادي نمشيو نجاوبوا على هذا السؤال هذا وغنمشيو نعملوا un développement في هذه 2 points. Donc, quel est le cheminement qu'on doit suivre? Tout d'abord, si dans un examen, vous commencez par la partie stratégie et que dans la partie stratégie, vous avez la synthèse, vous devez commencer l'introduction par une présentation de l'entreprise. Donc, le nom de l'entreprise, sa mission. Dans le cas de la GRH, si l'entreprise est déjà connue, vous n'êtes pas obligé de donner le nom d'entreprise et sa mission. Donc, on va commencer par l'introduction. Ce qui compte l'introduction? Vous avez la problématique et l'annonce du plan. Donc, regardez maintenant ce qui est demandé. Comme le cours, je vais le cours. L'élève doit être capable de rédiger une synthèse comportant une introduction, un développement et une conclusion. Je kiffe l'introduction. L'introduction, présenter brièvement le recrutement via les réseaux sociaux. Parce que là, la question centrale, c'est quoi? C'est les réseaux sociaux et leur par rapport au recrutement. Donc, le réseau social, il est là. On doit le présenter brièvement. Donc, je vais présenter brièvement le recrutement via les réseaux sociaux. Donc, c'est quoi le recrutement via les réseaux sociaux? Donc, on a LinkedIn, on a Facebook, etc.
Ensuite, نقولوا l'énoncé de la problématique. La problématique راه هي هذه. شوفوا ملي كنطلع الدوكيومون كيبان لكم طلع الدوكيومون ياك. Oui, oui. Oui. Donc شفتوا هذه اللي كتسالي point d'interrogation. De plus en plus d'entreprises recours au recrutement via les réseaux sociaux. C'est ça la problématique. C'est la problématique. Donc, la problématique, tu dois le reformuler. Fin, tu dois le reformuler. Tu dois le reformuler. Non. Tu dois le reformuler l'introduction. Présenter brièvement le recrutement, énoncer la problématique et annoncer le plan. Annoncer le plan, alors, le développement. Est-ce que tu dis premièrement, on va étudier le point l'importance du recrutement dans la politique de ressources humaines. Deuxièmement, on va étudier la comparaison entre le recrutement via les réseaux sociaux et les moyens de recrutement. Comme le choix, ça mène premièrement, deuxièmement, ça mène en premier lieu, en deuxième lieu, ça mène initialement, ensuite. Donc, ça mène un rapport ou là où ça mène une chronologie dans l'analyse des cas. Ensuite, rédiger le développement. Le développement, ça met deux paragraphes. Le premier paragraphe, il parle de l'importance du recrutement. Les phrases le premier paragraphe, il y a du document. Le document qui a l'importance du recrutement. Donc, il y a du document directement. Ensuite, une comparaison entre le recrutement via les réseaux sociaux et les moyens classiques. Je connais les points forts dès le recrutement classique et les points faibles. Les atouts et les risques. Ça met également les points forts dès les moyens classiques, les atouts et les risques. Les réseaux sociaux et les moyens classiques. On fait une conclusion, ça met un résumé. Résumer le contenu de développement, ou là annoncer une idée pour ouvrir le débat. C'est facultatif, très bien. Pour nous comme également la façon, un autre cours, la synthèse. نشوف نحلو هنايا فين هو première année désolé un instant فين هو désolé عرفت نعمل ما عرفتش نعمل je m'appelle pas فين عملت هاد le cours اخر المهم après je vous le montre المهم هنايا maintenant لا ماشي هذا Maintenant, je vais vous montrer l'application. Je vous mets maintenant l'application. Vous suivez toujours? Ayman? رضينا؟ Je rate ta connexion quoi. كتسمعوني ياك؟ Voilà. Donc وصلت دابا الريزولتا يعني كيفاش غتكتب السانتاز. شوفوا معايا هاد لا سانتاز اللي مكتوبه دابا هنايا هاد الكوريجي كيفاش مكتوب داكوغ غادي نعملوا له التحليل ديالو. شكون اللي يقدر يقرا باش انا نبقى نشرح؟ شكون اللي يقدر يقرا ولا نشرح او نقرا انا ونشرح انا؟ غادي تسمعوا نتوما؟ واخا. Donc, le recrutement consiste à choisir le candidat adéquat pour occuper un poste au sein de l'entreprise. Les moyens de recrutement ont varié au fil du temps. Aujourd'hui, de plus en plus d'entreprises recourent au recrutement via les réseaux sociaux, c'est-à-dire la recherche de candidats à travers Facebook, Twitter ou LinkedIn. Qu'est-ce que j'ai fait? La phrase شكون اللي يقدر شنو عملت؟ شكون اللي يقدر يقول شنو عملت؟ عاودت كتبتي داك بروبليماتيك لا مازال ما عندوش بروبليماتيك. دابا يلا عملت هذه يلا عملت بريزونتي برييفمون لو ريكروتمون فيا لي ريزو سوسيو. شفتي عملت يلا بريزونطاسيون دو سوجي. واش فهمتيها ولا لا؟
كيفهمهاش. واش فهمتوا؟ يلا دابا آه. عملت يلا لا بريزونطاسيون دو سوجي هادي présenter brièvement le recrutement via les réseaux sociaux. دابا عاد غنمشي نعمل لا بروبليماتيك. وشوف دابا كيفاش غنعمل لا بروبليماتيك. شوف عملت بوان ساليت لا بريزونطاسيون غادي نبدا بروبليماتيك. لا بروبليماتيك غنحطها sous forme d'une question. Dans quelle mesure ces derniers شكون هما des derniers لي ديرنيي هما réseaux sociaux. les réseaux sociaux. Voilà, les réseaux sociaux. Dans quelle mesure باش ما نعاودش نقول les réseaux sociaux نقول ces derniers. Dans quelle mesure ces derniers constituent-ils un moyen complémentaire de recrutement pour l'entreprise. يعني نركز على هذه كلمة complémentaire لأن la problématique في la synthèse قالت لي complémentaire. Donc دابا هنايا شنو عملت؟ عملت لا quoi Problématique. فوالا. دونك شنو كتبت لدابا؟ كتبت جوج حوايج شكون هما؟ شكون هما؟ ما كيسمعونيش. Problématique ou représentation de Voilà, la présentation du plan ou la problématique. شوفوا هنا في واتساب ياك ما كاين شي واحد كيقول شي حاجه ما قال لا والو ثانوي لا ماشي معكم. Donc voilà, كاين deux éléments, كاين la présentation du sujet ou كاين la problématique. D'abord, à votre avis, qu'est-ce que je vais faire? في الباراغراف الجديد شنو غنعمل؟ هنا شنو كاين هنا شنو مكتوب هنايا؟ شنو هو اخر حاجه في في الانتروداكسيون؟ ما كتسمعونيش؟ le plan de synthèse. فوالا لو بلان دو لا سانتيز. يعني شنو غنعمل دابا انا؟ غنعمل لانونس كتسمى هذيك لانونس دو بلان. غنعمل لانونس دو بلان. شوفوا لانونس دو بلان اللي غنعمل. يلا تبع معايا. Pour répondre à cette question, nous allons. أستاذ Oui. أستاذ دابا ضروري نعملو ديك أولا وثانيا ملي نكونو كنجاوبو. لا ماشي ضروري. هنايا اولا ثانيا عملتها غير باش تبان لكم الديفلوبمون. ما هنا انتم تقدروا تكتبوا ديريكتومون امبورطون دو ريكروتمون كومباريزون ديريكتومون. واش كتبع معايا دابا كيفاش نعمل لانونس دو بلان. لانونس دو بلان يلا تبع معايا. Pour répondre à cette question, كتبدا ديما بهاد لا فراز هادي. Pour répondre à cette question, nous allons présenter او لا nous allons étudier او لا nous allons analyser. اختار الكلمات اللي بغيتي. عندك 3 ولا 4 كلمات. étudier, présenter, analyser. بحال دابا هنا عندك présenter. Nous allons présenter dans une première partie l'importance du recrutement dans la politique de ressources humaines. منين جبت انا هاد le premier point اللي عملت première partie؟ جبته من هنا من لا سانتيز. ها هو. واش فهمتوا ولا لا؟ وي l'annonce du plan كنانونسي فيها les points اللي عندي في لا سانتيز. Ensuite غادي نجي هنا نكتب la seconde partie sera consacrée à la comparaison entre les recrutements via les réseaux sociaux et les moyens de recrutement classiques. Point. J'ai terminé l'introduction. Est-ce que quelqu'un a une question sur l'introduction? Non. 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 Donc on peut passer au développement. غادي ندوز دابا للديفلوبمون. Dans le développement نعمل un point نرجع ندخل شويه نعمل لانترليني نعمل لك ليكار باش نبين المصحح بانني j'ai terminé l'introduction et je vais commencer le développement. في le développement je peux mettre le titre ou le titre هنا ديال هذا le développement غيكون هو le premier point يعني l'importance du recrutement dans la politique des ressources humaines. ou bien نقدر directement نجيو نهضر راه باين بان في le plan j'ai déjà annoncé l'élément que je veux développer dans le développement. Donc هنا غادي نبدا le développement, l'importance du recrutement dans la politique des ressources humaines, 2 points.
Le recrutement constitue l'un des domaines les plus importants dans la politique des ressources humaines au sein de l'entreprise. هادشي قريناه في الدرس ديال الريكروتمون. عرفنا بأن le recrutement c'est le premier contact entre le futur salarié et l'employeur. En effet, le recrutement permet d'ajuster les ressources aux besoins du personnel. هذا l'ajustement كنا عملناه في la GPEC. إلا عقلتوا على la GPEC. La gestion prévisionnelle des emplois et des compétences parce كنا في القسم كنا عملنا un tableau وكنا قلنا 23 30 دونك شحال خصنا نوظفوا شحال خصنا نعملوا ليسونسيمون ديالهم. إلا عقلتوا كنا عملنا حصة تقريبا ديال la gestion prévisionnelle des emplois et des compétences. Ensuite, d'assurer une adéquation des profils aux postes à pouvoir et surtout accompagner le développement de l'activité de l'entreprise. Donc, هنا لاحظتوا ما طولتش. C'est très court. وهنا c'est pas objectif, c'est subjectif. أي واحد يقدر يعمل la quantité de lignes ou le contenu اللي كيبان له باش يبين l'importance du recrutement. Donc هنا le développement ماشي بحال la conclusion l'introduction اللي واضحة. لا. Le développement, c'est en fonction de chacun. كل واحد غادي ياخذ des phrases من الدوكيومون غادي ياخذ des phrases من les connaissances ديالو من le cours وغيعملهم في le développement. Donc هنا لاحظتوا le développement il est très court par rapport au premier point. Ensuite, le deuxième point. On a mis une comparaison entre le recrutement via les réseaux sociaux et les moyens classiques. On a les réseaux sociaux. Le recrutement à travers les réseaux sociaux présente énormément d'avantages pour l'entreprise. Au moins, j'ai peut-être les avantages. Je vais mettre le document. Ah ouais, document 2.5. Un document 2.5 qui est dans les réseaux sociaux. Donc, on a fait les comparaisons d'hier. D'accord? Donc, on dit, on a la synthèse d'hier, on accepte. Le développement, le recrutement à travers les réseaux sociaux présente énormément d'avantages pour l'entreprise. En effet, ce moyen de recrutement offre à l'entreprise la possibilité de disposer de plus d'interactivité. يعني كيكون الشخص مكونكتي كنسولو directement sur Facebook avec plusieurs profils et d'établir avec eux un contact direct. Aussi, le recrutement via réseaux sociaux a le mérite d'être plus coûteux et d'approcher ceux qui ne sont pas en recherche active. هذا عاوتاني كنبين هنايا les avantages ونبين les limites. Malgré ses mérites, ce moyen de recrutement est loin d'être exemple de défaillance. Ainsi, il peut parfois présenter certains risques tels que la difficulté de trouver des informations adéquates sur les profils recherchés. واحد في فيسبوك يقدر يعمل المعلومات اللي بغا ما عندوش كيفاش تتاكد منه ماشي بحال ملي كيجي عندك وكتشوف السي في ديالو profil recherché ou bien être victime de candidats qui ont un faux profil. من بعد نمشي les moyens classiques. Le développement du recrutement via réseaux sociaux est bénéfique pour l'entreprise, mais il n'a pas pu pour autant remplacer les moyens classiques, à savoir les annonces. L'annonce au journal, l'annonce la radio des maquina, l'annonce de des maquina, les cabines de recrutement et autres. Cela s'explique principalement par le fait que ces moyens permettent de vérifier la pertinence des informations. دائما واحد ملي كيجي عندك كتشوف السي في ديالو كيكون l'information صحيحه. Et d'accéder à un réseau diversifié de candidats. Toutefois, les moyens classiques de recrutement sont blâmés. هاد blâmé كتعرفوا المعنى ديالها؟ أستاذ لا. blâmé بحال قلتي كتعمل de mauvaises remarques. تعمل مثلا كتقول بان راه عندهم des défauts. Tu blâmes quelqu'un, c'est-à-dire tu montres ses défauts. D'accord? Donc toutefois, les moyens classiques de recrutement sont blâmés du fait qu'ils sont coûteux pour l'entreprise et surtout qu'ils font perdre un temps précieux. فوقاش تعمل لانونس جورنال فوقاش يقرا هذاك الشخص هذاك فوقاش يجي يدوز انتروتيان فوقاش تعمل l'intégration فوقاش donc un temps précieux pour dénicher le candidat idéal pour le poste à pouvoir. كتجي الكونكلوزيون صافي سالا الديفلوبمون. دونك دابا قبل ما نهضروا على الكونكلوزيون اسكو لو ديفلوبمون بان لكم ولا مازال ما فهمتوش مزيان؟ Oui, oui. لا فهمنا. فوالا دونك هنايا اللي غادي نقولوا على الديفلوبمون هو ان لو ديفلوبمون الافكار ديالو كيجيو من الدوكيومون وشويه من عندك يعني ما عندكش مشكل. دونك الا جينا نشوفوا l'introduction كتجي من synthèse من لا كيسيون دو synthèse لو ديفلوبمون كيجي من الدوكيومون. دونك شنو اش من مجهود مطلوب منكم نتوما كتلامذ؟ Conclusion ما مطلوب منكم حتى شي مجهود غير انكم تعملوا داك لا ريكونستيتيوشن انكم تكتبوا داك الشيء بطريقه اخرى.
يعني غير السياره. دونك نجيو دابا نهضروا على الكونكلوزيون ولا نتسناو المدن يكمل. Voilà. La ilaha illallah wa la sharika lah. Donc, conclusion, certes, chaque moyen de recrutement présente des avantages et des limites. Donc, finalement, je ne ramène conclusion. Je fais le cours, je roule. Le conclusion, je roule le cours. Donc, résumer le contenu du développement, ou là, annoncer une idée pour ouvrir un débat. Je faire normalement et il faut résumer le contenu et annoncer une idée pour ouvrir un débat. Et donc, là, qu'est-ce qu'on va trouver? Regardez le paragraphe. Certes, chaque moyen de recrutement présente des avantages et des limites pour l'entreprise, mais le recrutement via réseaux sociaux doit surtout être considéré comme un canal supplémentaire à utiliser, complémentaire, parallèlement au moyen classique, et non pas un substitut. Quand tu as fait substitut, un substitut, c'est quoi? بديل. Voilà. Donc, est-ce qu'on peut dire que les réseaux sociaux sont un substitut au recrutement classique? Là, je مكتوب هنا في le document. Est-ce que effectivement c'est un substitut? Non. قراو la phrase لا مزيان. ماشي 100% substitut. Voilà. حيت قلنا c'est un moyen complémentaire. C'est un moyen supplémentaire. Donc, c'est pas un substitut. كيكمل. Le recrutement via Facebook ou la LinkedIn ou là sur Twitter, c'est un recrutement qui complète le recrutement classique. يعني دائما غيبقاو لي زانونس sur le journal، دائما يبقاو لي زانونس لا راديو، دائما يبقاو الناس كيكتبوا لي سي في ديالهم وكيسردهم با لا بوست، هادشي كل ما يتبدلش. Il est aussi important pour l'entreprise de combiner entre le recrutement externe pour acquérir de nouvelles compétences et le recrutement interne qui présente un pilier fondamental de motivation des salariés. Donc voilà, à la synthèse qui me laisse. Donc, qui veut je bien comment de la synthèse? Très courte, succincte, يعني synthèse qui la synthèse relative à la question هذه. Voilà, هاد la question. هاد لي سانتيز ديال اللغة كاملين هايدا كيجيو قصار ما فيهمش شي حاجة طويلة. لا كيجيو كاملين هكا ديال اللغة ما فيهمش ماشي بحال ديال ليكول جينيرال. ديال اللغة فيهم l'introduction, développement, conclusion. L'introduction فيها هاد ثلاثة النقاط. La présentation du sujet, la problématique, l'annonce du plan. Le développement كتديفلوبيه بالdocument ou la conclusion كتعطي الرأي ديالك الشخصي أو لا كتعمل ان ريزومي ديال هادشي اللي كتبتي قبل. استاذ وي وي صافي ايمن تعاود ديك انتروديكسيون. نعاودها الله يا ودي. نجي هنايا أيوة. ونقول لكم شنو مكتوب. Introduction, présenter brièvement le recrutement via les réseaux sociaux. نعمل واحد تقديم brièvement les réseaux sociaux. Énoncer la problématique. طرح واحد السؤال. La problématique على شكل السؤال. Annoncer le plan. Premièrement, deuxièmement, troisièmement, quatrièmement, على حساب les points اللي عندك. Est-ce qu'il y a une autre question? فينا من التلاميذ الاخرين شفت التلاميذ قليل ما كتظهرليش. ديك الشيء راه من الدوكيمون صافي. هذاك الديفلوبمون اللي من الدوكيومون. اما الانترودكسيون راه من اما الانترودكسيون راه فيها
l'introduction fait هذاك الشيء من la question de synthèse. شد تقدر تعاودنا ديك الدوكيومون تقدر شنو؟ ديك الدوكيومون تردو لنا. نسردو لكم دابا نسرد لكم هذا الدوكيومون كامل يعني بلا سانتيز ديالو والتصحيح ديالو. وغنسرد لكم حتى داك الكور الاخر غنحاول نقلب عليه ونسردو لكم دابا. غير دابا باش نحلوا النقاش بارابور الكماله. انطلاقا من هذه الحصه هذه قلنا عملنا فيها السانتيز. غنحاولوا ما امكن اننا انطلاقا من هذه الحصه كاع يعني غنبداو حتى دابا من هذه الحصه هذه غادي ناخذوا داك الريزومي. هذاك الريزومي انا كيبان لي خصكم تامبريميو يعني يفو لامبريمي يعني ما يخصكمش هكا يكون مكتوب عندكم يكون عندكم سور البي سي سلمى. وغنبقاو نراجعوا ملي غنراجعوا نبداو الوطنيات. دونك نبقى نعطيكم وطني خدموه وعاوتاني نصحوه كما عملنا في بدايه الحجر الصحي. واخا في بدايه الحجر الصحي ماشي التلاميذ كاملين جاوبوني، كان جاوبتني رودينا، جاوبتني مريم، جاوبني واحد التلميذ يمكن شي 3 تلاميذ ولا 4 اللي جاوبوني. ما جاوبونيش التلاميذ كاملين ولكن داكشي باش مشينا كملنا الدروس. دابا حنا غادي نحاولوا ما كنرجعوا الوطنيات غتبقاو تخدموهم وتسردوا لي في الواتساب. وانا عاوتاني نبقى نعمل حص ريونيون في زوم باش نناقشوا لي ريبونس ديالكم وفين عملتوا اخطاء ونشوفوا لي لاكول اللي عندكم. دونك غادي نوريكم هذا الريزومي اللي قلت لكم. دونك باك واتساب فين هو باك واتساب هنا سوليسيون ريزومي استراتيجي هذا هو الريزومي. عقلتوا على هذا الريزومي هذا عندكم؟ فوالا. دونك السؤال اللي كيتطرح في الوطني بزاف الا رديتوا البال هو لي فيناليتي. دونك شحال فيناليتي كاينه؟ ايكونوميك سوسيال فوالا ايكونوميك سوسيال سوسيتال. ها هما مكتوبين في ليكرون قدامكم. ها هما دي زيكزامبل د لا فيناليتي ايكونوميك كريي د لا فالور اكزيستي سو سيدو ديفلوب. غتعاود تسردونا في واتساب هاد الريزومي. نسردو لكم دابا. هذا وهذا الشيء هذا ملي نكملوا هاد لا ريونيون نسردو لكم هاد لي زيكزامبل هادو. واش قلنا في الدرس؟ قلنا بان لي فيناليتي ايكونوميك سون ريلاتيف ا كي؟ l'entreprise, Voilà. Les finalités sociales les salariés, et les finalités sociétales. l'environnement. Voilà, l'environnement, la société en général. Et donc, quand on parle société, المجتمع كنهضر على ماشي زعما société l'entreprise. Donc, امثله ديال الفيناليتي سوسيال عندكم. واش كيبان لكم امثله ما كيبان لكمش ولا نكبر لا باج؟ يبانوا. فوالا. قلنا مريم شنو هو ليكزامبل الاول؟ créer la valeur لا ديال exister السوسيال ديال السوسيال. sécurité au travail Voilà. ou distribuer les revenus, Voilà. Et définir une politique sociale ou sécurité et hygiène au travail. Voilà. Donc لاحظوا هاد لي فيناليتي كلهم اللي قالت مريم كلهم عندهم علاقه بلي سالاريي. دونك داكشي باش قلنا لي فيناليتي سوسيال sont relatifs aux salariés ou les finalités sociétales sont relatives à la société. Par exemple, être une entreprise citoyenne, protéger l'environnement. خصوصا protéger l'environnement كنلقاوها بزاف في les examens nationaux. Donc هنا هاد الدرس هذا ركزوا فيه بزاف على هاد لي فيناليتي. و également oui. دابا انا تنسالي الفرق بين فيناليتي و اوبجيكتيف. انا نقول لك شوف هنايا في هذاك الفرق. شوف لا فيناليتي c'est la raison d'être d'entreprise, objectif général à long terme, la finalité est donc générale abstraite. شنو معناتها هذه الكلمه abstraite مريم؟ ça veut dire quoi abstraite؟ غير ملموسه وقيله. ما نقدرش نقولوا غير ملموسه. تقدر تقول واخا نقبل لك هذه الديفينيسيون غير ملموسه ولكن اللي بغيت نقول في abstraite هو انها غير محدده. يعني ما كتكونش شي حاجه اللي بريسيز. ما كاينش ان شيفر. ماشي مثلا اوغمونتي شيفر دافير دو 20% يعني 20% محدد لو بورسونتاج او لا مثلا اوغمونتي لو نومبر دو سالاريي دو 10%. نو ما عندكش اون بريسيزيون. عندك quelque chose abstrait, quelque chose qui n'est pas précise. Donc abstraite et non fixée. Donc الشرط اللي تبان موراها non fixée. Déjà ما كاينش une valeur وحتى la valeur elle n'a pas une fixation. Elle n'est pas fixée. وما كاينش اون ايشيونس يعني نقولوا لو موا بروشان ولا بحال كنقولوا مثلا كري د لا فالور. واش عرفنا كومبيان دو فالور؟ نو. لا. واش عرفنا
Comment est cette valeur? Non. Et donc, la finalité, elle est vague. La finalité, elle n'est pas précise. L'objectif, je vous l'objectif d'abord. Un objectif, c'est un résultat précis. Ah, quelle est la précision? Précis à atteindre dans un horizon temporel bien déterminé. Quand le mois prochain, l'année prochaine. Je me dis d'abord, il y a quelle est la précision? La finalité, il n'y a pas de précision. L'objectif, il y a la précision. Ou l'objectif, qui est à la quels les objectifs à court terme, à moyen terme, à long terme, où il peut être qualitatif ou quantitatif. Qualitatif, عقلتوا على هذا الفرق هذا qualitatif quantitatif. Oui. Voilà. Qualitatif, on parle une bonne qualité ou là une meilleure compétence. ولكن عطيني quantitatif quand on parle 20%, 30%, يعني كاين un chiffre. وكاين عاوتاني selon l'importance, objectif stratégique, tactique, opérationnel. اش قلنا qui prend les décisions stratégiques في الدرس شنو كنا qui علاش Les supérieurs hiérarchiques. voilà la direction générale. Qui prend les décisions, les objectifs tactiques? Les chefs de Les chefs de production. service. Voilà. Et les opérationnels, les objectifs opérationnels, Les ouvriers. les ouvriers. Voilà. هما les niveaux de décision dans l'entreprise. كاين ثلاثة des niveaux. Les objectifs stratégiques, les objectifs tactiques opérationnels, وحدين ديال la direction générale, وحدين des chefs de service, وحدين ديال les salariés ou les ouvriers. Où l'objectif est de nature, la nature économique ou la nature non économique. Les finalités sociales et sociétales qui sont non économiques Non économiques. ou la finalité économique qui compte les objectifs économiques. Donc voilà, la planification stratégique. La planification stratégique, c'est un diagnostic. Diagnostic. Les forces. Voilà, force, faiblesse, opportunité, menace. Est-ce que vous avez un exemple d'une force? Une force. شحال من تمرين عملنا وكل تمرين كنقولوا فيهم على فورس فلانيه اكسيتيرا. Chiffre d'affaires. L'augmentation du chiffre d'affaires. Un important chiffre d'affaires. Oui, ça c'est une force. اما الا قلتي chiffre d'affaires وسكت التمارين ما نقدرش نقولوا لان الا قلنا l'entreprise a un faible chiffre d'affaires راه هنا c'est une faiblesse. فهمتي خصك تقول le chiffre d'affaires qu'est-ce qu'il a? Est-ce qu'il a augmenté ou est-ce qu'il a diminué? زيد un autre exemple. Des brevets. Voilà, un brevet c'est une force. Très bien, un brevet c'est une force. Les concurrences. La concurrence. La concurrence, c'est pas une force, c'est pas une faiblesse. La concurrence, c'est entre l'environnement. Et à la fin, on a un exemple de faiblesse. Point de distribution faible. Voilà, mais on a des points de distribution. Il y a une entreprise, elle n'a pas de point de vente. Le point de distribution qui est faible, il y a un donc ça, c'est une faiblesse. Attends un exemple d'opportunité maintenant. L'environnement. إذا كانت شي entreprise leader. Bah, c'est une force, Sadik. Une entreprise leader sur un marché, c'est une force. Voilà, c'est une force, Sadik. Tout ce qui est en relation avec l'entreprise, c'est une force ou bien une faiblesse. L'opportunité et menace, je ne parle plus de l'entreprise, je parle de l'environnement. Et là, donne un exemple d'opportunité de l'environnement. Pour une entreprise quelconque. Nombre faible de concurrents. Voilà, nombre très bien. Nombre faible de concurrents. Si l'entreprise a un nombre faible de concurrents, puisque les concurrents font partie de l'environnement, c'est une opportunité. Il a pris l'opportunité ou les menaces. Jean-Paulo. Concentration du marché. Concentration du marché, un marché très concentré, ou bien augmentation du nombre des concurrents. Voilà, concurrents. Donc, هنا دائما نردوا البال هاد الاربعه ديال الحوايج لي فورس فيبليس اوبورتونيتي اي مناس من بعد نجيو للميتي سي كوا لو ميتي شوف الديفينيسيون سي لو سافوار فير دو l'entreprise. فوالا دونك هنا دائما لو ميتي كنلقاو في الاول اش قلنا في القسم لو ميتي فين كنلقاو في ليكزامان ناسيونال Présentation de l'entreprise. فوالا كيكون سميتو شنو
Activité. activité. Voilà, L'activité. l'activité. Très bien, l'activité. Donc, d'ailleurs, l'activité de l'entreprise, c'est le métier. Alors, comme هنايا, savoir-faire d'entreprise, les compétences que doit avoir une entreprise pour exercer une activité. مثلا, menuisier. Un menuisier, c'est son métier. D'abord, la mission d'abord. Je peux lire une définition de la mission. C'est quoi la mission? Alors, tu as l'exemple quand tu Le but Voilà, le but à travers le produit. d'entreprise. Voilà, le but de l'entreprise à travers son produit. كتعطيكم في القسم l'exemple ديال دانون اللي عقلتو la mission et le Ah. produit et voilà et le produit quand on le met l'entreprise Danone son métier c'est la production des produits laitiers mais sa mission c'est l'amélioration de la santé des consommateurs donc la mission également هنايا la mission la satisfaction des besoins des clients en fournissant des produits qui répondent à leurs exigences donc là la satisfaction des besoins des clients en fournissant des produits qui répondent à leurs exigences c'est la mission وعندكم بعد les facteurs clés de succès éléments stratégiques à maîtriser par l'entreprise pour réussir son activité, la rapidité, l'innovation, etc. L'expérience. Voilà l'expérience. كنا عملنا واحد اللائحه طويله في القسم اللي عقلتو واحد 7 ديال la qualité voilà 7 ديال les facteurs clés de succès, la qualité, la maîtrise du produit, l'expérience, l'innovation. عقلتو على كلمه innovation كنا لقينا في الوطنيات بزاف l'innovation. L'économie d'échelle. Voilà, la recherche et développement. On a bien l'entreprise qui fait une recherche et développement, l'entreprise c'est un facteur clé de succès. Et les facteurs et la recherche et développement qui dit des produits innovants et les produits innovants c'est également un facteur clé de succès. Donc La taille du marché, la taille du marché de l'entreprise. la taille d'entreprise, critique. la taille critique, La taille voilà. critique. La taille critique, on a définition de l'art. Quand tu as définition de la taille critique, C'est la taille qui doit l'entreprise pour se maintenir dans un marché. voilà, هذه الكلمة مهمة اللي قلتو دابا la taille minimale. Minimale pour ماشي une n'importe entreprise. quelle taille, la taille minimale pour qu'une Oui. entreprise puisse exister et se S'introduire. maintenir. Voilà. Exister et se maintenir sur un marché. يعني إلا ما كانتش داخلة له تدخل له أو لا إلا كانت فيه تحاول تبقى فيه. Et donc هنا la taille minimale ça peut être une taille minimale de chiffre d'affaires, une taille minimale du capital, une taille minimale du marché, etc. Prof, كيفاش نعملوا نفرقوا ما بين les facteurs clés de succès وما بين les forces؟ Voilà, هنايا هاد لا كيسيون كطيح بزاف هاد لا كيسيون ديال لا ديفيرونس وكنا قلنا بان les facteurs clés de succès c'est un facteur qui est propre à l'entreprise. Les forces ce sont des forces que tout le monde peut avoir. Donc on peut avoir des اسمح لي شويه كامل الصداع بس واحد الدقيقه شوف دابا صافي. غير واحد الدقيقه سارة صبر مزيان واش صبر اصاحبي والو غير ديك ليفريزون. Donc, on a une entreprise. Lorsqu'elle a des forces, les forces, ce sont des forces que l'entreprise peut avoir sur toute l'année, etc. Mais les facteurs clés de succès, c'est un facteur clé de succès sur un marché déterminé. كتسمعوني دابا ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا. Voilà. Et donc, ici, on est dans un marché où il y a une forte concurrente. On va trouver un facteur clé de succès dans ce marché-là. Par rapport à nos forces. On est une entreprise innovante. Ça, c'est une force plus belle. Mais cette innovation nous a aidé à nous démarquer dans un marché. Donc là, c'est un facteur clé de succès par rapport à des concurrents. Et donc là, l'innovation devient un facteur clé de succès. Les forces. يعني يمكن نقولوا مثلا دابا الفرق بيناتهم فاكتور كلي دو سوكسي كيكون يعني شاك انتربريز عندها لي فاكتور بروبر ديالها بينما لي فورس يعني يقدروا يكونوا عند كل انتربريز. فوالا وغير نزيد واحد الملاحظه نزيد واحد لا بريسيزيون tous les facteurs clés de succès sont des forces mais pas tous les forces sont des facteurs clés de succès. ماشي كاع les forces يكونوا facteurs clés de succès ولكن كاع les facteurs clés de succès sont des forces. يعني بمعنى اخر تقدر تكون عندك un grand chiffre d'affaires ولكن ما يكونش عندك du succès sur le marché. علاش؟ لان une entreprise عندها un faible chiffre d'affaires عندها un produit innovant اللي ما عندكش انت. شفتوا هاد لا ديفيرونس هذه؟
Donc, نعطيكم un autre exemple. تقدر تكون fort, عندك des salariés compétents. D'accord? تكون fort. ولكن كاين عندك une matière première اللي ما عندش الاخرين. Donc عندك la matière première اللي ما عندك la découverte اللي عملتي, c'est un facteur clé de succès. واخا الاخرين حتى هما عندهم des salariés incompétents. Donc surtout, donc le facteur clé de succès, il faut le détecter à partir du document. حيت l'entreprise تقول لك ها le facteur clé de succès اللي خلاني انا je me suis démarqué des concurrents. اللي ما كاينش عندي concurrents. اما les forces, tout le monde peut avoir des forces, mais pas avoir des facteurs clés de succès. C'est bon, Marim, j'ai répondu à la question. Ah, ou là, je voulais la question, mais après, je voulais la question. J'ai répondu. رودينا Rodina, pardon. Rodina, j'ai répondu à la question. Yallah, est-ce qu'il y a d'autres questions sur ce cours ou l'un de le cours les moras? لا صافي صافي ندوزو. Yallah, deux. L'analyse concurrentielle. L'analyse concurrentielle, le métier, je l'ai déjà. هذا الدومين داكتيفيتي استراتيجيك لو داس ولا سيغمونطاسيون استراتيجيك هذه ما ديوهاش فيها. علاش؟ لان هذا الشيء ديال الاس جي سي ماشي ديالكم نتوما. شنو نقدروا نشوفوا بالنسبه لكم نتوما لي سونسيكو؟ نقدروا نشوفوا هادو لي فاكتور اكسبليكاتيف لافونتاج كومبيتيتيف، وحتى هادو نزيدوهم مع داك لي فاكتور كلي سوكسي. هادو اللي كنت كتقولي قبيله مريم، les économies d'échelle, la taille critique, l'effet d'expérience, le savoir-faire, la synergie, l'innovation, le facteur relatif à l'amélioration de la productivité. Donc, de coup, l'homme, nous avons les avantages, nous avons les facteurs clés de succès. La position concurrentielle, le cycle de vie du métier, nous avons le programme de le cycle de vie. Donc, nous allons supprimer. هكا باش ما يرونكمش. ولا نسرد لكم الكور ديالكم. هذا الدومين داكتيفيتي سوبريمي également segmentation stratégique supprimer. هذا نخليوه. هذا هو ليفي ديكسبيريونس. هذا ليفي ديكسبيريونس حتى هو تقدروا تزيدوه مع لي فاكتور كلي سوكسي. هذا لو ميتي راه مذكور ديجا دونك سي بون. est-ce que vous avez une question par rapport à le cours؟ هذا الكور هذا راه ما عندكمش نتوما اصلا غير هاد لي زيليمون كيتحطوا في الوطني. داكشي خليتهم هنايا. يعني شتا الدرس ما عندناش حنايا، ولكن كيتحط لكم في الوطني مثلا شحال من وطني كنلقى بان كيتلم في الاسئله كنلقى غوليفي لي فاكتور دي فاكتور كلي سوكسي، ومن لي فاكتور كلي سوكسي كاين هادو. بالنسبه لكم نتوما هادو محسوبين لكم نتوما فاكتور كلي سوكسي. ليكونومي دي شنو شال. تعاود تشرح لي لي سينرجي؟ ليفي سينرجي اللي عقلت مريم هو اللي كنا في القسم كنرمزوا له بداك 1 زائد 1 كتساوي 3. يعني ان اون انتربريز بوحدها غتعمل مثلا ان برودوي، اون اوتر انتربريز تعمل ان برودوي، ولكن الا تجمعوا لي دو انتربريز عملوا فيوزيون بيناتهم غيعطيونا 3 برودوي. هذا كيتسمى ليفي سينرجي، التعاون. فهمتي المعنى ديالو؟ بحال اورانج. فوالا. كاين اللي كيرمز له عاوتاني ب 2 زائد 2 كتساوي 5. دونك 1 بلس 1 تيغال 3 او بيان 2 بلس 2 تيغال 5. يعني دائما ملي كيتجمعوا جوج ديال لي زونتربريز كيعطيونا فات ما عطيونا جوج ديال لي برودوي عطيونا 3 برودوي، دائما كنزيدوا واحد. فوالا هذاك الزياده د واحد عندها سميه كتسمى ليفي سينرجي. كان شي سؤال اخر؟ لا سي بون دوزو الدرس اللي موراه. غير واحد الملاحظه نلخصو غير بارابور لهذا الدرس هذا شنو خصكم تشبروا فيه. هذا الدرس هذا غتركزوا فيه على لو ميتي، le savoir-faire et les compétences acquises dans l'expérience d'une profession، وهذاك الناس سميناه l'activité de l'entreprise. غتركزوا على l'effet d'expérience، وقلنا هذا effet facteur clé de succès، هذا l'expérience. وإلا عقلتوا كنا شفنا واحد الوطني كنا قلبنا الفاكتور كلي سوكسي ما لقيناش، وكنا في لا بريزونطاسيون جبرنا ليكسبيريونس لا دات ديال كرياسيون ديال فوالا، وكنا جبرنا في لا بريزونطاسيون دونتربريز جبرنا 70 ans، واسكو جومار يمكن لك لونتربريز 70 années، وقلنا بان هاد 70 années هي الفاكتور كلي سوكسي يعني l'expérience d'entreprise. Donc هنايا il traduit le lien qui existe entre la production cumulée du produit et son coût unitaire. Le coût unitaire d'un produit diminue d'un pourcentage constant chaque fois que la production cumulée est doublée. يعني باش ما entreprise كتاخذ سنوات des années باش ما كتهبط le coût de production ديالها. عندكم également l'économie d'échelle. كنا شرحنا l'économie d'échelle في القسم اللي عقلتوا عليه. minimiser les coûts de production. زيد كمل. coût de production unitaire. دابا خصك تقول
coût de production unitaire. Unitaire. Voilà. Par l'augmentation de quoi? De la production. Voilà, Ok, là. par l'augmentation de la production. C'est la définition de l'économie d'échelle. Ensuite, on a la taille critique. Taille critique, taille minimale, taille minimale à avoir pour se maintenir sur un marché, taille minimale du chiffre d'affaires, taille minimale du capital, taille minimale de la part de marché. À quelle définition de la part de marché? Ce que l'air de la formule de la part de marché. كنا عملنا شحال مرة في القسم. كنظن وقيلا لا بار ديال l'entreprise على لا بار ديال لي مارشي ديال لي زونتربريز كاملين فاصون. Voilà. De quelle part تقدر على quelle part؟ فعلا la formule عندك صحيحة غير de quelle part? Qu'est-ce qu'on va mettre في Chiffre d'affaires. Voilà, le chiffre d'affaires, très bien. La part du chiffre d'affaires. Yani, le chiffre d'affaires de l'entreprise sur le chiffre d'affaires de tout le marché fois 100. Ou mais quand on le chiffre d'affaires de tout le marché, on voit la somme des chiffres d'affaires de toutes les autres entreprises. Vous savez, l'effet d'expérience, on allait déjà. Le savoir-faire de l'entreprise, la synergie, la capacité d'innovation. Ou l'innovation, ركزوا عليها بزاف parce que كتطيح بزاف هذه l'innovation. Ou les facteurs relatifs à l'amélioration de la productivité, il y en a une nouvelle matière première, une baisse du coût de production, et de coup, l'homme qui trouve les facteurs relatifs de la productivité. Vous savez? Donc, هنا غادي نسجل هاد لاباج حيت سبريميت فيها شي حوايج، دونك انغيستري. نمشيو ندوزو للدرس اللي موراه. الدرس اللي موراه بدينا في لا سبيسياليزاسيون. العنوان ديال هاد الدرس هذا كيتسمى لي Stratégie. les options stratégiques. Voilà, les options Ah, les stratégiques. options. Voilà, les options stratégiques. Ou أول stratégie كنبداو بها هي la spécialisation. Vous savez, la spécialisation. ولكن قبل la spécialisation, أنا بغيت نشوف معكم واحد لي استراتيجي الأولين اللي سميناهم لي استراتيجي جينيريك. لي استراتيجي جينيريك كنبغي نبدا بهم لأنهم هما اللي كيتحطوا بزاف في الوطني. غادي نمشي نشوف نوريهم لكم كاينين هنايا كاين في الآخر ديال فوالا هما هادو. كيبانوا لكم؟ فوالا الاولى شنو سميتها دوميناسيون par les coûts. فوالا هاد لا استراتيجي بزاف زونتربريز كيخدموها. علاش كتسمى استراتيجي جينيريك؟ لان لونتربريز تكون عامله سبيسياليزاسيون ولا ديفيرسيفيكاسيون ولا انترناسيوناليزاسيون اي استراتيجي ومعاها هاد دوميناسيون بار لي كو. يعني الدوميناسيون بار لي كو كتمشي مع كاع لي زوبسيون. فهمتي؟ دونك هنايا سيتو كيفاش كيتطرح السؤال ديالها مثلا باش انا السؤال باش واضح نقول باش نجاوبوا بيها. كيقول لك غولوفي لي زوبسيون استراتيجيك. أغلبية كيحطوها في ديزانكس. إلا عطوك في لي زانكس مثلا غيعطيوك مثلا في لا موداليتي baisse du coût de production. غيعطيوك في l'avantagage baisse du coût de production. دونك هنايا baisse des coûts. دونك اوتوماتيكمون ما تلقى في لا موداليتي baisse du coût اشنو استراتيجيه هذيك؟ راه باينه شنو دوميناسيون استراتيجي. بار لي. فوالا دونك يعني مثلا عطاونا سؤال وقالوا لنا تشوف الاستراتيجي اللي كتطبق هاد لونتربريز. غنقول مثلا ديك خصنا ضروري نقولوا واش ان بارتيسيون ولا شنو استراتيجي كدابا نزيدوا عليها الدوميناسيون بار لي كو. لا تما الا كان قال لك بحال اللي قلت لك في الاول يعني غولوفي لي زوبسيون استراتيجيك تقول له هذه كاينه لامبارتيسيون كاينه الدوميناسيون بار لي كو وتعطي جوستيفيكاسيون. ولكن الا كما قالت رودانا دابا عطاك لانكس ديك الساعه ما تقولش لامبارتيسيون غتجاوب ديريكتومون بالدوميناسيون بار لي كو. واللي لاحظت فعلا هو ان هاد السنوات الاخيره ولاو كيحطوا بزاف لي زانكس. ما بقاوش كيما في 2014 و 2013 فاش كانوا كيحطوا السؤال الواضح هكذا ديريكتومون كيقولوا غولوفي لي زوبسيون استراتيجيك. ولكن دابا في هاد المرحله فاش حنا دابا ماشي مشكل يعني ما غنهزوش الهم واش انكس ولا ماشي انكس غير نفهموا بعدا لابسون استراتيجيك ونعرفوا لي زافونتاج وليميت ديالها. نزيدوا ولا بركه ولا شنو؟ نزيدوا. يلا دونك هنايا domination par les coûts. Stratégie qui consiste à atteindre de façon durable un avantage en termes de coût. يعني دائما لو كو كتكون مكتوبه كلمه كو اولا بعض المرات في بعض الوطنيات كتلقيت بان بدلوا كلمه كو بكلمه شارج baisse des charges mais c'est le même sens pour offrir des produits à un prix inférieur à celui des concurrents pour un même niveau de qualité. يعني الا كنتي غتهبط لو كو وتبدل لا كاليتي ما كاينلاش. C'est pas une stratégie de domination par les coûts. La stratégie de domination par les coûts fait le mot dominer.
Domination fait le mot dominer. Yani on domine le marché. Ou pour dominer le marché, il faut avoir un produit de même qualité que le concurrent. Mais là, quand tu as un produit qui est de qualité inférieure, quand tu as baissé le coût, tu ne vas pas dominer le marché. Là, les clients ils vont partir chez le concurrent. Donc là, la domination par les coûts, ce n'est pas une diminution des coûts. Une domination par les coûts, c'est une diminution par les coûts avec la même qualité. Donc, on a pour offrir des produits à un prix inférieur à celui des concurrents pour un même niveau de qualité. Donc, premier avantage, maximisation de la part de marché. Donc, la part de marché direct. Maximisation des ventes. Élimination des petits concurrents. Tu l'élimines. Forte rentabilité. Forte position face à une guerre des prix. Une guerre des prix, etc. Tu te positionnes par rapport à lui. D'abord, la limite. Les limites, guerre des prix avec un concurrent. La guerre des prix des machines qui s'affrontent. Qui, l'économie générale, qui profite de la guerre des prix? Les acheteurs. Voilà, les consommateurs, les Le acheteurs. consommateur. Voilà. ولكن l'entreprise ما كتستافدش. Risque de détérioration de l'image du produit. دائما شي واحد ملي كيهبط le prix d'un produit كنقول للناس ربما راه هبطوا حيت ولاد Mauvaise mauvaise qualité. qualité. Voilà. Saturation de l'effet d'expérience. شنو هي saturation de l'effet d'expérience? Ça veut dire بان إشباع. فوالا اشباع ديال المحاولات ديال التجربه ديالك. يعني في التجربه ديالك حاولتي تقلب على ان نوفو برودوي، حاولتي انك تعمل له اون بيل ايماج، حاولتي بانك كيولي ان هذاك لا باش دو بري هي اخر حاجه كتعملها. عملتي الاشباع ديال التجربه ديالك. او مارج بينيفيسير تري فيبل بيان سور، لان ملي كتهبط لو بري الهامش ديال الربح ديالك كينقص. فهم دابا الدوميناسيون بار لي كو. شكون اللي عنده اون كيسيون بارابور لهاد لا استراتيجي؟ بيرسون؟ واش ندوزو اللي موراها ولا عندك شي سؤال في هذه؟ ندوزو. صافي الدوميناسيون مفهومه. Différenciation, stratégie qui consiste à offrir sur le marché des produits différents. L'art d'alécom, c'est différent. ضروري كل produit différent. Et là, le produit Wanito, mais quelle différenciation? Différenciation, c'est lorsque le produit est différent. Différent de quoi? Différent de ceux des concurrents, en misant sur des caractéristiques autres que le prix. Je fous le prix, je fous la qualité, je fous l'innovation, je fous la valeur ajoutée. Donc, les qu'on a un produit, les هو différent, fait مثلا بحال اللي كنا كنقولوا des portables. Des portables في خرجوا في الأول, un portable qui n'a pas de caméra, c'est un produit normal. Un produit avec une caméra, c'est un produit différent. Pourquoi? Parce que il y a une caméra dessus. Un téléphone maintenant qui a actuellement fait un téléphone qui a un écran qui se plie, c'est une innovation. Donc, il peut être différent du prix, ce n'est pas un problème, mais la différence, c'est l'innovation. Et donc, là, l'entreprise, le produit, déjà, c'est une différenciation très importante. Une différenciation par quoi? Par l'innovation. Donc, fais-tu la différenciation? C'est un produit qui est différent. يعني ما لقاش البرودوي نيتو. الا لقيت البرودوي نيتو الثمن ناقص، دوميناسيون بار لي كو. الا قلت لي برودوي نيتو ولكن البرودوي الثاني فيه واحد الحاجه مختلفه على البرودوي الاول، سي اون ديفيرونسياسيون. يعني هنايا chaque entreprise capable de produire غير البرودوي ديالها. ولكن مريم راه كاين ان بروبليم تما، هو ان لونتربريز ملي غتبرودوي داك لو برودوي افيك اون ديفيرونسياسيون، لي زونتربريز الاخرى شنو غيعملوا ما عرفتش كتعرفوا ليميتاسيون. فوالا اون ايميتاسيون. وهنا داكشي باش كيقول لو كورس كيقول بان لي برودوي اللي عندهم ديفيرونسياسيون عندهم سكون ابل ان مونوبول تمبورير، يعني مونوبول كيموقت. بوركو باسكو بوحدهم اللي في داك الوقيته عندهم داك لو برودوي كيرجع كلشي كينتجوا. فوالا. ولاحظتوا بزاف في هاد لي تيليفون ولا في هاد لي فواتور ولا في هاد لي فيتمون ولا بان واحد انتربريز كتعمل واحد الحاجه من بعد كيوليو زونتربريز كلهم عاملاه، لا بين ابل وسامسونج ولا بين لي زونتربريز الاخرين. دونك دائما كتكون واحد شي كينقل من شي لي زونتربريز كيحاولوا يحميو راسهم بلي بروفي،
ولكن الاخرين كيلقاو عاوتاني نفس الشيء بطريقه اخرى عاود. دونك افونتاج bénéficier d'une situation de monopole ولكن ركزوا هذا monopole temporaire voilà sur le marché. Et bonne image de marque et forte notoriété. دائما l'entreprise كتكتشف في الحاجه الاولى الناس بزاف كيمشيو. انتم تشوفوا في الخارج الناس اللي كانوا كيبقاو يباتوا قدام لي ابل ستور قبل ما يخرج الايفون 11 والايفون 10 etc. éviter une concurrence directe sur les produits. يعني ما تكونش واحد المنافسه. يعني ملي كنكون انا اول واحد عملت واحد البرودوي avec une différenciation très importante les كما قلنا monopole donc ما كاينش une concurrence directe. marge bénéficiaire élevée par rapport aux concurrents. ولكن اللي خصكم تعرفوا بان هاد لا مارج بينيفيسيير واخا تكون élevée راه كتكون فابل واخا هكاك. pourquoi parce que les entreprises يلاه كيبداو يخلصوا ديك الساعه les efforts اللي عملوا les efforts qu'on appelle des efforts de recherche en recherche et développement. دوك الباحثين اللي عملوا البحث باش لقاو داك الانوفاسيون راه خصهم يتخلصوا. ودونك لا مارج بينيفيسيير واخا يكون لو برودوي غالي تيكون غالي يلا كنخلصوا هذوك ويبقى لنا une marge bénéficiaire اللي ما تكونش تري تري لارج. نمشيو دابا ليميت risque d'imitation هاي مكتوبه هنايا imitation des produits par les concurrents. Préjugés parfois élevés par les clients ou non perception de la différence du produit par les clients. C'est كيفاش زعما préjugé؟ لو بري هو الثمن. جوجي هو ان واحد الشخص كيعتبر او لا كيحكم على ان برودوي بانه غالي. مثلا ملي كيخرج الايفون 11 مثلا غيخرج مثلا ب 10000 درهم ولا ب 12000 درهم غادي نقول لك انا غنشري مثلا واحد هواوي ولا نشري مثلا واحد سامسونج بغير ب 3000 ولا ب 4000 درهم وكيعمل كاع لي فونكسيوناليتي داك الايفون 11. يعني علاش غنمشي نشري داك الايفون هذاك؟ لان وكاين شحال من واحد يقول لك لي برودوي ابل غاليين من الاول. دونك هنا جوجي شير. شكون اللي كيقول بانهم يسون جوجي؟ لي كليون. لان ملي كتلاقى مع الناس ديال لاب ستور الناس اللي كيبيعوا لي برودوي ابل يقول لك ما غاليش. حنا البرودوي ديالنا راه فيه هادي فيه 128 جيجا في الرام. حنا البرودوي ديالنا فيه دي كاميرا افيك اون اوت تكنولوجي. حنا لي برودوي ديالنا فيهم كذا وفيهم كذا ويجوستيفي لو برودوي. ودونك هنا لي برودوي الاخرين ما فيهمش هادشي هذا. اي دونك حنا لي برودوي ديالنا سون با شير فو ولا par rapport la qualité ديالهم. C'est bon Mariam, j'ai répondu à ta question. Est-ce que quelqu'un a une autre question par rapport à la différenciation? C'est-à-dire que c'est un non-perception. Non-perception, la perception هي النظرة. Comment on voit un produit. Donc non-perception de la différence du produit par les clients. يقدر مثلا واحد كيحتاج تليفون غير باش يهضر غير باش يقول الو. دوك الناس اللي مثلا اللي ما قاريينش مساكن اللي ما كيعرفوش يستعملوا التكنولوجي خاصو غير التليفون باش يقول الو وباش يجاوب يعني هذا هو اللي كيخصو. ولكن الا عطيتيه ان ايفون 11 ديرنيير جينيراسيون يقول لك انا ما عندي ما نعمل بهذا التليفون هذا. تقول له غنخلصوا له على 10000 درهم على ودو يقول لك لا انا خصني غير التليفون 200 درهم قاضي الغرض. دونك هنا نون بيرسيبسيون. كاينين بعض الناس هادو اللي ما كيشوفوش هاد لو برودوي هذا هاد لينوفاسيون ما كيشوفوهاش. لونتربريز تعمل ديفيرونسياسيون اللي عملات كاينه اون كاتيجوري ديال لي كليون اللي ما كتشوفهاش elle ne perçoit pas. فهمتي مريم؟ يلا اسكي يا اون كيسيون او لا ندوزو للدرس اللي موراه. استاذ وي يا ايمن. نقدروا نقولوا اخر عنده برودوي ديفيرون اخر عنده ميم برودوي. الفرق بيناتهم زعما زعما شنو قصدتي زعما بديفيرون؟ زعما الفرق بين ديك الدوميناسيون بار ليكو والديفيرونسياسيون. الا عمل دوميناسيون بار لي كو راه يجبد دي كليون اللي كيبغيو يشريو برودوي بموان شير. ولكن الا عمل ديفيرونسياسيون يقدر كاع يغلي لو برودوي ديالو. كاين لي كليون غادي يشريوه لان كاين دي كليون كيفتشوا غير على النوفوتي. تلقى انت مثلا في عائلتك ولا غير في صحابك اشوف هو انا عندي اخر كذا كذا انا عندي اخر كذا كذا. دونك هنا لا ريشيرش دو لا نوفوتي كاين عند بعض الناس. ودونك هذوك الناس هذوك اللي كيبحثوا دائما على النوفوتي خاصها صالحه لهم الديفيرونسياسيون. وكاينين بعض الناس اللي هما ما كيفتوش على لا نوفوتي كيفتشوا على لو كو. انا شريت هذا باخر اخر ثمن
انا صيدته انا هذا هذوك l'entreprise كتمشي elle les vise par la domination par les coûts. Elle va leur proposer un produit moins cher. Donc الناس اللي كيفتشوا على le produit moins cher نعملوا لهم domination par les coûts. الناس اللي كيفتشوا على النوفوتي وكيفتشوا على التكنولوجي اكسيتيرا نعمل لهم ديفيرونسياسيون. صافي هاد لونتربريز يمكن لها تعمل هاد الاستراتيجي بجوج دقه واحده. غيكون صعيب شويه مريم. علاش؟ لان الا بغات تعمل دوميناسيون بار لي كو يعني خاصها تبيسي لي كو وتبيسي لي بري. ولا الا عملت لا بيس دي بري كيفاش غتعمل لينوفاسيون باش تعمل ديفيرونسياسيون؟ خاصك تعرف مريم بان في اغلب الوطنيات لا جوستيفيكاسيون ديال لا موداليتي ودي نقولوا ديال هاد الديفيرونسياسيون هي لينوفاسيون. يعني اون فوا تلقى في الوطني بان لونتربريز عندها لينوفاسيون ça prouve بانك تعمل ديفيرونسياسيون grâce à son innovation. وما يمكنش مريم لونتربريز تعمل لينوفاسيون en même temps تبسي لي بري. C'est vraiment difficile. À part il l'entreprise عملت une différenciation في حاجه اخرى من غير لو برودوي. مثلا عملت une différenciation مثلا في la livraison du produit او لا عملت une différenciation في l'emballage كما قلتي او لا عملت هنا تقدر l'entreprise تعملها تجمع بيناتهم. دونك هنا مريم سي او كا باغ كا حاله بحاله ما يمكنش تعمم. كاين une autre question؟ لا. Les autres élèves ما عندهمش des questions؟ Ça va, on peut passer? Allez, on passe. C'est bon? Quelle est notre question, les deux? ندوزو. نعم ندوز. يلا ندوز. Donc d'abord غادي نرجعوا للاول نرجعوا spécialisation. Voilà. كتبان لكم spécialisation? Donc définition, stratégie qui consiste pour une entreprise à concentrer ses efforts sur وركزوا سطروا على هذه الكلمه un seul. هذه spécialisation un domaine d'activité. ما deux ما trois ما والو un domaine. ملي يكون عندكم un domaine d'activité c'est une spécialisation. شنو هو le but? Dans le but de dégager des avantages concurrentiels. راه ما كنعملش un seul domaine غير هكذاك، لا كنعمل un seul domaine باش نكون انا le plus compétent فيه، باش نكون انا le spécialiste فيه، باش اي واحد بغى يشري ان برودوي يجي عندي انا هو المعروف في ذاك لو دومين. باي الا كنت غادي نعمل ان سول دومين وكنا هو لو فابل فيه بلاش. علاش؟ لان ديك الساعه ما غنكونش كنجبد دي كليون. فهمتوا سبيسياليزاسيون ولا لا؟ ولا نعاود ديفينيسيون؟ يعني لونتربريز كتكون عندها ميتي واحده. ميتي وحده فوالا. برودوي واحد ولا يقدروا يكونوا بزاف. لا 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 مريم ما تخلطش مريم. برودوي واحد ماشي هو ميتي واحد. انت تقدر يكون عندك ان سول ميتي ويكون عندك بلوزيور برودوي. في القسم كنت كناخذ لكم داك المثال ديال الخشب، كنقول لكم ها البيرو مورايا كاين البيرو، مورايا كاين الطابلو باش نصنع الطابلو بالخشب، ها حدايا البيرو باش نصنع البيرو بالخشب، باش نصنع الطاولات ديالكم نتوما باش مصنوعين بالخشب. دونك هذا اسكو سي ان سول ميتي ولا بلوزيور ميتي؟ ان سول ميتي فوالا. ولكن شحال من برودوي؟ بزاف. فوالا 3 برودوي. اي دونك هنايا الا قلت لكم انا جو فابريك دي بيرو et je fabrique des ordinateurs, شحال ميتي عندي؟ جوج. فوالا. باش كنعرفوا ان ميتي كنعرفوا بلا تكنولوجي يوتيليزي بلو سافوار فير. اي الا كنصنع غير دي برودوي بالخشب جي ان سول سافوار فير. اي دونك هنا 3 برودوي ان سول ميتي. الا كنصنع مثلا دي برودوي انفورماتيك سي ان نوفو سافوار فير دونك سي ان نوفو ميتي. عملتوا الفرق بين ميتي و برودوي؟ ندوزو دابا لي موداليتي. فوالا. عندكم لا بروميير موداليتي او لا نسميو بروميير اكس. هادو كاين لي زاكس عاد لي موداليتي. نمشيو لاكس الاول. بروميير اكس هو استراتيجي دو ديفلوبمون. استراتيجي دو ديفلوبمون عندنا بروميير موداليتي ديفلوبمون دو برودوي diversification commerciale. Élargissement de la gamme de produits. انتما شوفوا les avantages والليميت خليتهم ما هضرتش عليهم تنرجعوا لهم من بعد. سيروا معايا première modalité. Première modalité, développement du produit, diversification commerciale, élargissement de la gamme de produits, lancement régulier de nouveaux produits relevant du même métier. يعني انك انت عندك دي برودوي ولكن كل مره كتجيب برودوي جديد، كتجيب في لا ميم غام.
مره كتصنع طوموبيلات كتجيب طوموبيله صغيره طوموبيله كبيره كتجيب كاميون اكسيتيرا كتبقى في لو ميم ميتي ديالك ولكن tu élargis la gamme du produit تشوفوها مثلا انت في لي بارفان ولا في لي سافون ولا في لي لي برودوي فيتمون كوزميتيك بزاف. في لي برودوي كوزميتيك فوالا غتلقى دي غام ديفيرونت ولكن توجور dans les produits cosmétiques ملي كنقولوا كوزميتيك راه ميم ميتي ولكن غادي يجيبوا دائما دي غام نوفيل وهنا لونتربريز اللي كتعمل هاد لا موداليتي elle s'arrête pas ما كتحبش دائما كتعمل لو لونسمون دو نوفو دو برودوي نوفو علاش لان ليفور اللي غتعمل بور سو ديفيرسيفيي ما كتعملوش هذاك ليفور هذاك داك المجهود كتعملو بور ديفلوبمون دو برودوي نوفو في لو ميم ميتي وهذيك كتسمى استراتيجي دو ديفلوبمون دو برودوي الا لقيتو اون انتربريز كتعمل هاد ديفلوبمون دو برودوي عرفوا بانك كتعمل سبيسياليزاسيون يعني هادو ما داخلين في سبيسياليزاسيون بوحدها. فوالا حنا دابا غير في سبيسياليزاسيون هنايا يعني لونتربريز عندها غير الكوزميتيك وكتعمل ديفلوبمون في لا غام ديال الكوزميتيك دونك هنا لونتربريز سبيسياليزي شنو هو لافونتاج ديالها شوفوا لافونتاج الاول satisfaction des besoins. Voilà, d'une large clientèle. Khaoula est entrée. Satisfaction des besoins d'une large clientèle. يعني ان اي واحد بغى يتقدى داك لي برودوي كيجي عندك انت باسكو انت اللي معروف في داك الدومين وانت اللي كتطور فيه. Profiter des synergies entre les produits كيكمل لك برودوي اخر. Et augmentation de la flexibilité de l'entreprise. هنايا دو انا في خطا دو لا ماشي دو لو فوالا flexibilité de l'entreprise. Limite gestion difficile. لا غام هادي فوقاش سالات فوقاش بدات هاد لا غام هادي شنو خصنا نعملو هنايا خصنا انوفاسيون جديده غام difficile gestion difficile de la gamme nécessite un effort de recherche développement très coûteux. دائما خصك تبحث دائما خصك تعمل لا ريشيرش ديفلوبمون توجور il faut faire des efforts وهذا هو اللي خلاه يكون هذه ليميت. شنو ندوزو لموراه لا موداليتي الثانيه يلا ديفلوبمون دو مارشي ديفيرسيفيكاسيون جيوغرافيك. هنا ما كنبقاوش نعملوا ديفلوبمون ديال لي غام لا كنعملوا ديفلوبمون جيوغرافيك مره نبيعوا في طنجه مره نبيعوا في تطوان مره نبيعوا في العرايش مره نبيعوا في مدينه اخرى في مراكش اكسيتيرا. Et donc développement du marché diversification géographique extension géographique d'entreprise au niveau national ou international en offrant le même produit nouveau client. شنو هذا الصداع هذا شكون الميكرو ديالك عامل هذا الصداع هذا. Avantage, large couverture du marché par les produits de l'entreprise. Les produits de toutes les villes. Ou donc là, c'est un développement géographique. Disponibilité du produit à des clients. Augmentation de la part des marchés. Les codes. Les communs de développement du marché. Donc هنا la spécialisation غادي ندوزو دابا لاكس الثاني la stratégie de focalisation. هاد stratégie de focalisation بحال stratégie de concentration. Stratégie qui consiste à se concentrer sur un petit secteur de la demande, soit en se spécialisant dans une partie de la gamme d'un produit, un تخصص فيه, ou une catégorie de clients donnés. Il a multi-stratégie de clients, alors il y a créneau. Ou il a multi-stratégie de voilà. Il a mis ses stratégies de clients, il y a créneau. Stratégie de produit, il y a niche. Donc, client, créneau, produit, niche. Une stratégie de créneau se concentrer sur un petit segment de clients spécifiques non satisfaits par les concurrents. Exemple, service de transport au profit des personnes atteintes d'insuffisance rénale. الناس اللي كيعملوا اللي عندهم القصور الكلوي اللي كيعملوا الدياليز عندهم واحد الترونسبور خاص بهم دونك هذا استراتيجي دو كرينو. واخا هذا المثال هذا ما كيمعنيش هذا ليكزامبل هذا نعطيكم انا اكزامبل. لي بيرسون اجي كيقدروش يطلعوا في الدروج. لا كاين اون انتربريز اللي عملت تخصصات في واحد داك لي برودوي ديال لي شيز رولونت لي شيز اللي كيطلعوا مع الدروج كيعملوهم مع الدروج هكاك كيبقاو طالعين. هاد لي زونتربريز هادو متخصصين في ان كرينو une catégorie de clients qui ont un besoin spécifique.
وهاد الكلمه سبيسيفيك ردوا لها البال، راه هي اللي كتكون جوستيفيكاسيون ديال هاد لا استراتيجي دو كرينو. صافي ندوزو stratégie de niche. Stratégie de niche, se concentrer sur un petit segment de clients en leur offrant des produits spécifiques. هنا ركزوا على le produit. هنايا exemple développer des produits pour les handicapés ou la spécialiser dans les produits et légumes bio. هنا غادي نمشيو حنا لواحد لا كاتيجوري دو برودوي وندير واحد لو برودوي اللي خاص بهاد لا كاتيجوري. يعني ما اهتميناش بلو كليون الاول، لا اهتمينا بلو برودوي هو الاول. يعني مشينا فوالا مشينا خدينا واحد مثلا واحد داك ليكزامبل اللي شفنا في كوزومار. في كوزومار لونتربريز خدات واحد لا ستيفيا، واحد لا بلونت، ومشات داك لا بلونت هذيك عملت بها واحد السكر اللي هو فابل اون كالوري. فوالا فابل اون كالوري. وسولونا في الوطني قال لك غولوفي استراتيجي دو نيش، وكنا قلنا بان لا ستيفيا داك لا بلونت هي لا استراتيجي دو نيش. يعني هاد الاستراتيجيه هادي خاصها غير بلو برودوي، ولكن استراتيجي دو كرينو خاصها بلو كليون نيت. فوالا لو كليون، يعني في لو كرينو كتبدا بلو كليون الاول عاد تعمل لو برودوي الخاص به. في لا نيش لا كتعمل لو برودوي وعاد تفتشوا على لي كليون ديالو. فوالا بالحق أستاذ، حتى بداك الديفلوبمون دو برودوي وي حتى هي كديفلوبي البرودوي غير باش زعما تاتيري دي نوفو كليون. اي ولكن يعني بحال دو نيش. ولكن هنا ردينا راه هنا في الديفلوبمون دو برودوي راه اصلا انت كتبيع لتو لي كليون. اما هنا في فوكاليزاسيون ما كتبيعش تو لي كليون، لا tu es concentré، يعني tu es concentré هذاك لا كليونتيل هذيك. اولا بطريقه اخرى ردينا خاصك تعرف بان في لا استراتيجي فوكاليزاسيون لونتربريز كتمشي وكتبدا لاكتيفيتي ديالها بعد ما كتكون فتات على داك لا نيش اللي حتى واحد ما داها فيها. يعني حتى واحد ما عطاهم ان برودوي خاص بهم، عاد كتجي لونتربريز كتقول هاد لا نيش هادي انا نعمل لهم البرودوي ديالهم. فهمتي؟ دونك هنايا كاين واحد لو سيستيم دو كونسونطراسيون. عقلوا على هاد الكلمه سبيسيفيك، ملي تلقاو في الوطنيه هاد الكلمه سبيسيفيك عرفوا بان عندكم استراتيجي دو نيش او دو كرينو. فهمتي؟ دونك افونتاج و ليميت dégager un profit supérieur à la moyenne du secteur. فوالا يعني هذاك بما ان انت هذاك السيكتور داك السيغمون داك لي كليون تمد فيهم انت مشيتي عملتي ان برودوي، دونك عندك انت لافونتاج un profit supérieur à la moyenne, adaptation parfaite aux besoins des clients. La différence limite, la différence des produits offerts par entreprise à concurrence se rétrécit, la différence des prix et des coûts. يعني بان الفرق بينك وبين المنافسه ما كتبقاش دغيا غتولي في واحد في المارشي فين يولي منافس يدخل ينافسك. صافي ندوزو دابا للسيرفي. دونك استراتيجي دو سيرفي هذه كتكون ديجا عملتي ديفيرسيفيكاسيون، دونك ديجا عندك دو ميتيي ولا عندك ثلاثه داكوغ، وكتكون بغيتي ترجع سبيسياليزاسيون. دونك بغيتي تسمح في لا ديفيرونسياسيون وترجع في لا ديفيرسيفيكاسيون باردون وترجع سبيسياليزاسيون. دونك هنا عندك اون استراتيجي دو ريشونتراج او لا دو ديجاجمون. شوفوا يمكن شي واحد فيكم عنده الميكرو عنده لي زونسانت ديالو قرابين الميكرو والصوت كيرجع، داكشي علاش كنسمع انا الصداع بزاف. نقصوا الصوت الكاسك ديالكم او لي باف ديالكم الا كان شي واحد الصوت ديالك كيخرج له في لي باف ديالو، يعني ماشي في الكاسك. حيت فاش ما كنهضر انا الصوت ديالي كيرجع ليا. شوفوا دابا صافي لا والو. المهم غنكملوا نزيدوا غير هذه وغنحبسوا اصلا الخمسه راه وصلت. دونك recentrage retour d'une entreprise à son métier d'origine après une opération de diversification. يعني هنايا ما رجعتش لو ميتي لو موان رونطابل، لا رجعت لو ميتي دوريجين، هذيك كتسمى اون ريسونتراج. اما الديجاجمون راه هو مانوفر كي كونسيست بور انتربريز ا رابوندون ان دومين اكتيفيتي موان رونطابل. يعني كتشوف لونتربريز كل لو ميتي اللي هو في اقل مردوديه موان رونطابل، وتما لونتربريز لابوندون، هذا كتسمى ديجاجمون. اما انتربريز ا ريفي ان سون ميتي دوريجين، هذا كتسمى ريسونتراج. هذا افونتاج ريكيليبري سون بورتفeuille d'activité، يعني كتقاد لو بورتفeuille d'activité ديالك. alléger le besoin le financement en disposant de ressources supplémentaires، يعني كتبيع لي ماشين وتبيع داك لي زيليمون داك الميتي كيولي يدخلوا عندك فلوس.
Limite, difficulté à trouver un acquéreur, mais quel métier عندك métier كامل. Résistance sociale de la part des salariés, restructuration et suppression d'emplois. Donc, c'est ce qu'on appelle des plans sociaux que gèrent les salariés. On a limite et avantage. هاد les limites اللي غنقراو دابا avantage ou limite de spécialisation كاملة. Donc avantage الاول acquisition d'une expérience كتاخذ واحد التجربة جديدة. Réduction des coûts, simplicité de gestion et concentration des ressources. Limite rigidité organisationnelle. هاد la rigidité كنا قلنا في السيزيام هي العكس ديال اش flexibilité. Voilà, là, il y a l'axe de la flexibilité. L'entreprise qui est spécialisée, elle est rigide, elle n'est pas flexible. Rigidité organisationnelle, capacité d'adaptation et de changement parfois limitée. Le changement qui est clé. Position concurrentielle difficile à maintenir. C'est la même position concurrentielle, des mal concurrents qui bossent. Vulnérabilité d'entreprise à une évolution défavorable de l'environnement. Finalement, quand il y a une évolution de l'environnement, l'entreprise spécialisée كتكون العصا. علاش؟ لأن ما عندهاش un autre métier باش تعول عليه. صافي دونك حنا راجعنا دابا سبيسياليزاسيون، راجعنا الدوميناسيون بار لي كو، وراجعنا ديفيرونسياسيون، يعني راجعنا ثلاثه لي زون استراتيجيك. باقي لنا دابا لامبارتيسيون، باقي لنا لانتيغراسيون، باقي لنا لانترناسيوناليزاسيون، يعني ثلاثه ديال لي استراتيجي اللي غنعملوا الحصه المقبله ان شاء الله. ان شاء الله. دونك عندنا حصه اخرى. دونك الحصه اخرى كنت قلت لكم الاثنين والثلاث، ولكن دابا الاثنين ولا عندي واحد جروب ولا عندي شي شغل، دونك نبقاو نعملوا ثلاث. دونك الثلاث الماجي مع 3:30 ل 5 ان شاء الله. ان شاء الله. دونك 3 الماجي من 3:30 ل 5 غيكون عندنا مراجعات ديال هاد لي زوبسيون استراتيجيك الاخرين، وغنبقاو نعملوا هكذا. نعطيكم المراجعه، ملي كنكمل المراجعه ناخذ الوطنيات وغنبقى نزول منهم الاسئله اللي متعلقين بالدروس اللي ما قريناش في القسم قبل من 16 مارس، وغنبقاو نقول لكم زولوا السؤال الفلاني، زولوا السؤال الفلاني، والاخرين خدموهم، غتبقاو تخدموهم في الدار، وغنبقاو نعملوا حصه هكا في زوم فين غنبقاو نجاوبوا. صحيح غنبقاو نعملوا مجموعين هكا، التلاميذ اللي ما قدروش يجاوبوا غادي نحاول نوريهم كيفاش يجاوبوا في زوم. استاذ دابا 14 مارس يعني هما يدخلوا لنا الدروس حد 14 مارس، يعني حتى كنوصلوا في الدروس دلوركا. فوالا حنايا كنا وصلنا لدرت لا فورماسيون، يعني في الجي ار اش غيدخل لنا لانتروداكسيون على جي ار اش، اصلا الانتروداكسيون ما فيه والو، ما كيتحطش في الوطني. غيدخل لنا الدرس الثاني ديال لي ستيل دو كوموندمون، لا كومونيكاسيون انترن اكسيتيرا. داك الدرس اللي سميتو الا بغيتو تراجعوه راسكم راجعوه، سميتو لي ريلاسيون هيومان دون لونتربريز. وغنراجعوا الدرس الثاني اللي موراه اللي هو الريكروتمون، والدرس اللي موراه اللي هو لا فورماسيون، وغنحبسوا حيت لا فورماسيون. نعم 3 ديال الدروس. شابيتر 2 لي ريلاسيون هيومان دون لونتربريز، شابيتر 3 لو ريكروتمون، وشابيتر 4 لا فورماسيون. صافي هاد الدروس هادو راجعوهم. احنا غادي نراجعوا دابا الدروس ديال الدوره الاولى، وغادي نمشيو نعملوا الوطنيات، وغنبقاو نسولوا الاسئله اللي هما داخلين في لا ريمونيراسيون، في لو بلان سوسيال، في جيستيون دو كارير، بما ان الوزاره زولتهم. صافي وبالنسبه شنو غنسرد لكم اليوم؟ غنسرد لكم هذا الريزومي هذا اللي كنخدموا فيه دابا، وغنسرد لكم هذاك الدوكيومون اللي خدمنا فيه لا كيسيون دو سانتيز. وهاد لا فيديو هذه اللي هاد الدرس هي لا فيديو اللي سردت لكم المره اللي فاتت وصلتكم في واتساب. وصلت. صافي دونك حتى هاد لا فيديو ديال اليوم غنسردها في واتساب حتى هي. يلا دونك تسناو في واتساب هاد العشيه هاد لي 3 دوكيومون هادو. يلا السلام عليكم. بعدا غادي ناغيتي هذا وغادي نفينير لا ريونيون. يلا مبروك فطوركم والله يعاونكم، وعلى سنه بروشين ان شاء الله. نعم ايمن عندك شي سؤال؟ استاذ مثلا امتحان بكالوريا امتحان كيطيحوا الاسئله معاودين تقريبا، لا كيفاش كيطرحوا؟ مثلا في اللوركا امتحان كيطيحوا الاسئله معاودين مثلا 2017 2018 تقريبا. كيفاش معاودين؟ بصح مثلا هذاك لو ميتي كطيح في جميع الوطنيات، لو ميتي لي فاكتور كلي سوكسي كيطيحوا، هذوك لي زافونتاج وليميت ديال لي زوبسيون استراتيجيك، هذيك الاخرى هذيك ديال لا كروسونس انترن لا كروسونس اكسترن، هذوك الاسئله ديال هذوك لانتيغراسيون فيرتيكال اوريزونتال، هذوك ديال
les indicateurs de croissance qualitatif quantitatif هذاك الشيء كله كيتعاود يتحط يعني الا عرفتي تخدم واحد الوطنيه جوج ثلاثه تعرف تخدم اي وطنيه تحت لك من بعد صافي ايمن شكرا استاذ. يلا هو تبارك الله عليكم وشت هنادي ما جاتش مريم قولها لا قولها نادي علاش ما جيتيش وانت واي واحد فيكم شاف صاحبه ما تحضرش يقولها له يقول له راه عملنا حصه هلا فيديو غادي تجي في واتساب وهلا الكو غادي يجي في واتساب صافي صافي يلا على صافي. السنه الجايه ان شاء الله السلام شكراً. عليكم سلام سلام.